El Medio Oeste es una de las áreas con un mayor riesgo de sufrir tornados en Estados Unidos. Y la temporada alta de tornados va de abril a junio. Así que en esta semana de preparación para tiempo severo quiero que hablemos de los tornados. Empecemos por cómo se forma un tornado. Los ingredientes claves para el potencial de un tornado son la inestabilidad del viento, el cambio en la velocidad o dirección del viento con la altura y una masa de aire inestable que promueve el desarrollo de fuertes corrientes ascendentes. Mientras que la cizalladura del viento aumenta aún más la fuerza de corrientes ascendentes que promueven la rotación a partir de la cual se producen los tornados. Así que la principal recomendación en estos casos es que conozcas el riesgo de tornados en tu área y sus señales, como una nube giratoria en forma de embudo, una nube de escombros que se acerca o un fuerte rugido como el de un tren de carga. También regístrese en el sistema de alertas de su comunidad y preste atención a los informes meteorológicos. Estos pueden predecir cuándo las condiciones podrían ser adecuadas para un tornado. También prepare una larga estancia en su casa, reuniendo suministros de emergencia, artículos de limpieza, alimentos no perecederos, agua y suministros médicos. También identifique un lugar seguro, como un refugio contra tormentas o un sótano. Al igual también, una buena opción sería una pequeña habitación que no tenga ventanas y que esté en un piso bajo de su edificio. Que las condiciones no te tomen por sorpresa y que siempre estés informado y preparado.